Lífið snýst jafnvægi, að gefa og þykja. Og skógar gefa okkur svo mikið. Þeir síja vatnið okkar. Þeir hreinsa loftið okkar. Þeir vinna gegn loftslagsbreytingum með því að binda kolefni. Þeir gefa okkur mat, lyf sem bjarga fólki og þeir bæta lífskjör okkar. En skógarnir okkar eru viðkvæmir. Þeim ógna skógareldar, meindýr, þurrkar og fleiri hættur. Þess vegna þurfum við að annast þá. Við þurfum að gefa, ekki bara þykja. Heilbrigða skóga fyrir heilbrigt fólk.